Утӑ уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Раҫҫейре следстви органӗсенче ӗҫлекенсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Кун пирки калакан хушӑва Раҫҫей Президенчӗ 6 ҫул каялла алӑ пуснӑ. Хӑнӑхнӑ йӑлапа ҫак кун Следстви комитечӗн Чӑваш Енри управленийӗн ӗҫченӗсем ҫур ҫулхи кӑтартусене пӗтӗмлетеҫҫӗ. Паянхи ларура та ӗҫ-хӗле тухӑҫлӑрах йӗркелес, преступленисен шутне чакарас пирки калаҫрӗҫ. Ҫур ҫулти ӗҫ кӑтартӑвӗсемпе Следстви комитечӗн Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫи Александр Полтинин паллаштарчӗ. Кӑҫал ҫӗнӗ йышӑнусем тунине кура хӑш-пӗр кӑтартусене лайӑхлатма пултарнине пӗлтерчӗ. Ҫын сывлӑхне ятарласа сиен кӳнӗ, мӑшкӑлланӑ, вӗлернӗ тӗслӗхсен шучӗ самаях чакнӑ. Ҫак категорири преступленисене уҫса парасси кӑткӑс пулин те кӑтарту 100% патне ҫывхарать. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан республикӑра преступленисене 23% ытларах тупса палӑртнӑ. Тӗрлӗ сӑлтава пула малтанхи ҫулсенчен вӗҫлеймен ӗҫсемпе те сахал мар пуҫ ватаҫҫӗ следовательсем. Ҫамрӑксемпе те ӗҫлеҫҫӗ. Профилактика ӗҫне вӑйлатнӑ май яшсемпе хӗрсем тунӑ йывӑр тата уйрӑмах йывӑр преступленисен шучӗ 12% чакнӑ. Следстви комитечӗ коррупципе кӗрешес енӗпе те тимлӗ ӗҫлет. Унпа ҫыхӑннӑ ӗҫ-пуҫа тӗпчесси комитетшӑн малтанхиллех тӗп шӑнӑрсенчен пӗри. Вӗсене уҫӑмлатасси те лайӑхланнӑ. Кӑҫал иртнӗ ҫулхинчен ытларах ҫынна явап тыттарма май килнӗ. Пурӗ 11 уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Ҫав йышра вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен депутачӗсем, следовательсем, ҫавӑн пекех муниципалитет пуҫлӑхӗ те пур. Ҫур ҫулхи кӑтартусене пӗтӗмлетнӗ май малашнехи тӗллевсене те палӑртрӗҫ йӗрке хуралҫисем. Ӗҫ ҫӑмӑл мар, анчах пӗрле тӑрӑшсан ӑнӑҫу пулатех. Чи кирли кӑтартусене лайӑх шайра тытса пырасси, йӗркесӗрлӗхе пӗтересси, терӗ Александр Полтинин ларӑва пӗтӗмлетнӗ май. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Бахтияр Велиев.